Ngapo, ngapo? Konten sendiri. Bukan yang. Hah? Nih, cak mano sih? Randy sama Deki kita berdua. Oh, Randy sama Deki. Nah, ada musuh Andi, musuh Andi. Kau kalah terus sama Andi. 1-0 jadi. Kalah juga. Ya sudah, kita berdua ngalahin si Rayu. Ya kan duo, kan duo. Ya, Pak. Sama Deki. Dulu mereka. Deki, Deki. Ayo, nah, kita mau pakai. Randy main dewek. Ajak lu main. Galak males peregangan. Iya. Galak pegel. Dia tadi kuat. Rani kemana, Rani? Bang, hari ini WA sama anak. Dia main. Dia main sama aja. Dia ngomong gelap. Jangan-jangan Maulana lagi sepi ke Rani. Wandi, teriak, teriak biar musuh takut. Ah! Jangan, belum kuat. Out. Hei, Pak Karim kena. Iyo, aku rekam lagi yang baru. Siapo sih yang main ini? Gue. Oi, Madonna tanggung jawab dulu, kon. Eh, mana? Sini aku sakit ini. Aneh kok. Uji yang tukang ketek-ketek waktu itu sakit. Ini ototnya kenceng bae. Tapi sekarang masih. Kalau baru main, yo. Terutama baru kali main. MS. Makin lama makin enak. Yo. Kalau ini main lagi, kan biasa. Tapi pertama sakit nih, itu bilang. Jadi pertama mukul ragu-ragu, sakit pas, ai, sakit pasti ini, pasti sakit. Jadi cak itu no, takut. Mikirnya sakit, sakit, iyo, sakit. Mikirnya pasti sakit nian. Tapi makin lama makin dak. Iyo. Tapi setiap kali main pertama sakit terus. Jajan, janjian. Oh, tumbaran nama kami dulu, ya, nah. Tumbaran. Ya, tumbaran, ya, lemak kan, janjian. Jajan, jajan, nah. Aku tak kenal, oh, iya. Mau sih, jajan kan? Memang. Dia tadi ngomong bejajan. Iya, jadi nah, bejajan aku luar biasa. Orang lagi tak jelas, nah, suara, nah. Ada suara tapi jerit-jerit tadi main. Tadi. Ada yang beli sepatu, bikin. Apa? Ayo, itu tuh beli berapa? Aku tuh agak tak sombong, aku udah baca pakai duit itu. Bahasanya aku. Ada itu yang bahas, yang itu, yang anduk, anduk. Bukan, aku pakai yang karet itu, nah. Oh, karet. Iya, aku tuh kalau beli yang gede, aku kejebak yang itu karet biasa ya? Aku karet itu yang sebelah itu tiga itu, nah. Yang 102 apa, nah. Yang itu. Iya, kalau yang udah cocok, pencet aku. Nah, aku baru simpel, sebenarnya itu. Pakai itu. Siapa, Kak? Jual kamera. Kamera mana pula yang dijual? Aku banyak kamera jual. Ganti lagi lah, ganti Lumix. Lumix? Aku pakai Lumix. Aku nak beli lensa, Kak, rencana. Oke. Nggak tahu, yang mikro dia tuh ya. Berapa konsol ini? 65 kalau salah, Kak. 65. Di Shopee beli? Iya, Shopee. Ini banyak tinggi nian dak? Tinggi. Tinggi. Semeter setengah. Mereknya apa sih? Hah? Mereknya apa? Kurang tahu, Kak, kalau mereknya lupa aku. Rekam kok, rekam kok. Lagi ngerekam. Oh, sorry, sorry. Kalau aku beli kemarin berapa ya? 65 harganya. Iya, kemarin tuh kan 300-an kok. Ndak tahu sih aku dapat harga segitu. Maka kata kawanku murah nih kamu beli. Iya. Ndak tahu seharga segitu. Apa namanya carinya? Tongsis, apa? Iya, tongsis HP. Apa ya namanya? Apa cari? Apa, Kak? Ndak tahu, dak bemerek. Bemerek ini, ndak tahu. Cino tulisannya itu. Ya, memang Chinese. Buat deh, Kak, tongsis HP coba. Yang HP be. Tongsis. Tripod, tripod, tripod HP. Tripod HP, Kak. Aku kira kemarin, Kak, aku tuh kan nak beli yang kecil. Ada yang biasa aku galak pakai kan, yang kecil kan. Dak tahu datang besak nih kan, Kak. Bagus malah, pacak tinggi dia. Iya, tapi susah bawanya ke mana-mana. Tidak lah kan pacak dilipat. Ini enggak sih? Bukan. Bukan, bukan, bukan. Maaf ya. Ya, ya. Bukan kok. Nah, aku Maxio ini aku 170. Kalau yang aku itu ada juga. Ada juga. Ini Maxio ini. Maxio. Maxio. Kuat dak? Bagus. Bagus. Stainless aku dalamnya ini. Ini stainless tapi iya, warna hitam ya. Hitam. Ini kalau yang aku. Kayaknya ini dah kok. Oh, ini. Iya. Panjang kalau ini. Panjang nih. Sama bae sih. Berapa? 170 kalau yang aku ini. 170. Iya. Nggak tahu kalau itu lebih murah, Bro. Oh, cocoknya ini. Oh. Wah. Dah, tapi ini tinggi juga kok, sama tinggi. Iya, sama, sama ya? Itulah. Iya, ini stainless tapi hitam dia. Dah katik. Itu. Coba Kak Heri, cari ke Kak Heri. Hah? Entah carikan di Kak Heri. Ini yang aku, kalau yang aku. Dah, di HP-nya, di HP-nya. Dapat foto tuh. Oke, kalau aku lihat di tracking di Shopee ya. Aku malah tertarik yang pada botol. Nah, yang di sini ada holdernya dia. Sudah. Oh iya, betul. Enak, dak repot lagi. Bak minum ya bawa tripod sudah. Tapi pendek. Iya, semak itulah pacaknya. Kalau ini pacak tinggi nian. Enak sih, enak rekam dari pucuk memang. Jingokan bolanya. Ini pendek kok, ini kecil nih. Kecil ya? Dia tahu di, no, apa nama tokonya? Bentar aku. Yo. Nah, 151 sekarang. Turun lagi harganya. Turun lagi. Aku tuh wong lagi live itu nah belinya. Iya. Nah, ini nah kayaknya kok. Mana? Ini nah, tapi mahalnya nih. Berapa? 161. Nah, yang ini nah, Kak Heri, nah. Nah. Ya sama lah, itulah harganya. Iya, iya. Aku kok murahnya, Kak Heri. Nah, aku nak beli Lumix ini. Aku Lumix akhirnya pakai sekarang. Iya, nak beli yang Lumix yang ini. Yang ini lah, kok. S5 Mark II. Yang mana? Nah, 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 nah. Mana tadi? Nah, yang ini kau. Tapi 137 kok. Yang kok murah ya, kok bisa murah ya? Ini 45 atau 65 saya telah, Kak, belinya. Tak percaya. Dah serius lagi aku lihat ya. Tapi tak tahu masih tak tahu ini. Iya, Kak, aku tak tahu kalau datangnya cak ini. Kukira kan kecil kan. Kawan ku dak percaya kan? 65 atau 45 cak itulah. Hah? Iya, iya. Lihat. Mahalnya 28 juta. Body only. Belum lensa. Ini apa, Kak, keunggulannya, Kak? Susah jelasinnya. Ndak apal aku. Pecah bergerak deh. Siapa nih? Oh, bagus kan ada efek-efeknya. Parkir juga sih. Eh, balik. Sudah kok? Lah, balik. Jadi lah. Baru dua kali kau. Belilah Nikon aku. Full frame. Nikon dah ah. Jual 14 be. Berapa megapiksel sih? Ah, kami ni dak ini lagi megapiksel untuk apa? Oh, 24,2. Dak penting megapiksel itu. Yang penting apa sih? Sekarang yang penting apa coba kamera? Dynamic range. Hah? Dynamic range. Sensornya pasti full frame minimal. Ya, ini full frame. Iya. Lumix kan APS-C.